Basti Prabhu, ani kono upai kwrwi kha Prabhu. Tokhu kwrwi, bukhu kwrwi, bungso kwrwi, adi kwrwi. Prabhu, ani khe chubasidi Prabhu, Prabhu. Ani prana kisa basi risi Prabhu. Huinan thangna muchogo, huinan thangna ang tao. O santi wngna. Bwsai simanliya, bwsai simanliya. Prabhu. Ani sano somosto sahajyo khlaijasidi Prabhu, sahajyo khlaijasidi ani sa. Prabhu, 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 salo mai phiya rok, sani ga phiya rok, sani. Tunglago, gramasi gana, gramasi ni bro, rok ano iga tunglakha, ta sthaniyo gana rebe. Order gana tao tunglago. Nok sanani khlaijasidi. Prabhu, ha Prabhu, mani soman wngnai, phani soman wngnai, ani soman wngnai, tohuro, bungsorok, no ani sa. Ang jotono khulumkha, yak ringkha, yathai ringkha. Prabhu, nok sana. Nai khlaijasidi, ani sa, nok sahajyo khlaisidi, Prabhu, Prabhu. Ani khe ang santi maniya, santi maniya, Prabhu. Ano santi khlaisidi sa, Prabhu. Ha, Prabhu. Ani santi khlaisidi, Prabhu. Ha, Prabhu. Rikha Kumar. Rikha Kumar Tripura. Monirampur Gausabha, Baskopara. Ani paralysis dhorona aaj 9 mas kakha. Age kisa kisa wngo. Age kisa kisa kom, o somoi himango. O kisa kisa, yasko yak se saba, oso bara bari ya, tabo nis jagani chamiya ang, ekdom lori malya, 9 mas choliyo. Age derga bisi ya phudirga, doctor waini bai thangkha. O somoi derga toma waha hante ingo, waha hiya te ingo. Ujan khadi hingkhe yago rang kha bo kwrwi ang to gorib bwsa. Gorib bwsani darigwi nai manliya. Erpore are tokha pho buru rubu naiya ano. O kihani derga are tau maya rok rwgwi, tau rok rwgwi, are mai rok chai tongo. Tau khadi hingkhe jiga khi jiga siteng hingkhe ano nainai kwrwi kha. Nainai kwrwi kha hingkhe grani borok, parani borok, ano irga prosta office derga, boksar phaikha, boksar phaikhe bok tabo ano parani borok, kiyo mai khosa, kiyo rang kisa, kiyo mairung konoi, are phaikhe, abono chai ma tongo ang. Ani nokya. Ani ma, ani nokya, ani nogo tongya ang, o forester office derga, sorkarni nok derga tongkha. Sorkar lai tabo mungsa hiya ano. Nini nogo tamni bai ma tongkha? Ang nok derga, ang age derga, ek songsar ani bwsa bo thwi thangha, bwrwi bo thwi thangha. Erpor derga abar nutun songsar khlaimani o bwrwi tabo ano chekya, naiya. Ani bwsa bwtwi kwrwi kha, o bwrwini bwsa tokthang tongo, tokthang bo bauta bwrwi chwrai lagwi, ani nokandar derga, ani para derga tongo, tongmani bauta ano naiya. Ang tau khok o santi khlai ma tongha, sudu parni borok se ano pran bachai rwo. Ano parani borok charwi tongkha, ubo mai, ubo twi, are twi rok horo phuru rwgwi ani bwrwi bwsa bwrwi lai tongo, bo jerani swngcharni bwrwi, abo bo naiya, bini bwsarok bo ano naiya. Nokhong mangwi ang, nokhong no bo ani bwsa de naino, ani hinkhe bwrwi kwtwini bwsa de naino hinkhe rwkha abono ang tongyagwi. Tao ano kok swngya, kok swngya. Beri pha paisa, ruti biskut ar leha, ano khub kosto khlaigwi, forest officer ma tongo, parani borok, ano grambasini borok naio. Mane nwng tabuk je aphai kwrwng sima. Age rogo chuba da, tau chuba ni, chuba maliya. Patini borok age bo chuba da. Tau chubaliya, tau party bo gunu gunu wng thang khlai. Ang BJP khlai bo bisa thangya. Ang da party khlai bo bisa thangya. O BJP hwnba are tumi da korse, tapal ko dukho khlai ma tongna. Nao ano, tuma saja khlai na kisa khlai ja sidi. Prabhu. Nao Isor wngkha, nao Bhogoban wngkha, nao Brahma wngkha. Ang le onnai khe laha pap. Ani pap ni sa nang di. Nono Isor nai khe no. Ani deho no rw. Ang tau ani deho arai nai kha de khlai. Bithi romcha kha de khlai. Ani rugi hanai ja sei. Iro de. O bona ja bithi rok chara mane tongkha de khlai. Obo no ano bona ja bithi rok sa chara phai di. Ang kho bona ja khe hamya, doctor ko pre sa de khlai. Ang oro thangwi borti wngma glak, ari wngma glak. Jiga ga khio, jiga sitiga ano kono rugi nainai bo kwrwi, ari nainai bo kwrwi. O bona ja bithi rok kha de khlai. Kora kori khlaigwi, mui thai saijaknai, somosto kok basi janai, abtwrwng ang basi mago, bona bithi rok no bwsa, ano chara phai sidi bwkha de khlai, ani sthani yago, ani jaga go tongwi, ang sama kha. Ani kono upai kwrwi kha Prabhu, tokhu kwrwi, bukhuk kwrwi, bongso kwrwi, adi kwrwi, Prabhu, ani kha, chuba sidi Prabhu. Prabhu, ani prana kisa basi risi Prabhu, huinan thangani ang muchogo, huinan thangani ang tao osanti wngna, bwsai khimanliya, bwsai khimanliya, Prabhu, ani sano somosto sahajyo khlaijasi Prabhu, sahajyo khlaijasi ani kisa. Prabhu, Prabhu, salo mai phiya rok, sani ga phiya rok, sani tungjago, grambasi gana, grambasini borok rok ano irga tungro kha, ta sthaniyo gana rwgwi, o derga tau tungjago, nok sanani khaijasi, Prabhu. Ha Prabhu, mani soman wngnai, phani soman wngnai, ani soman wngnai, tohuro bukhuro, bungsoro adio, no ani sa. Ang jotono khulumkha, yak rwngkha, yak rwngkha. Prabhu, naikhaijasdi, ani sa, nok sahajyo khaijasdi, Prabhu, Prabhu. Ani khrang santi maniya, santi maniya Prabhu, ano santi khaijasdi sa Prabhu, ha Prabhu, ani santi khaijasdi Prabhu, ha Prabhu.